Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Аивгъуыдта иу къуыри, ӕрбалӕууыд хуыцаубон. Уый та нысан кӕны эфиры кӕй ис нӕ алӕвӕрд «Баулӕфӕм иумӕ». Ӕнусон цъититӕ, бӕрзонд хӕхтӕ, фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнтӕ, дардыл быдыртӕ, рӕсуг суадӕттӕ – уый у нӕ Хуссар Ирыстон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алкӕмӕн фадат нӕ вӕййы, цӕмӕй уыцы алӕмӕты диссӕгтӕ йӕхи цӕстӕй фена. Цӕй ӕмӕ сӕм иумӕ бакӕсӕм Азӕмӕты нывафысты. Лӕппутӕ хорз Иры цӕуын Тутыры галуанмӕ. Тынг рӕсугъд галуан у, ис Медзыдагомы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, не мбӕстӕгтӕй алчидӕр хорз зонгӕ у иртасӕг, зонадон кусӕг Мӕргъиты Ирбегимӕ. Уый нӕм уыд нӕ радон алӕвӕрды студийы уазӕг дӕр. Мӕргъиты Ирбег ма у нӕ горӕты ӕрыгон натуралистты станцӕйы директор дӕр. Абон нын лӕмбынӕг радзурдзӕни уый фӕдыл. Ӕрыгон натуралистты станцӕйы кой тынг арӕх вӕййы нӕ алӕвӕрды. Ацы уагдон дӕр стыр нысаниуӕгджын у дӕ царды. Зонӕм ӕй, диссаджы куыст дзы цӕуы, ӕрдззонынады ӕрмдӕсныты, цӕрӕгойты, зайӕгойты, ӕгӕрыстӕмӕй уӕм ис музей ӕмӕ ма ӕрыгон метеорологтӕ дӕр. Кӕй хъӕуы, ацы станцӕ уымӕн организаци ӕртӕ стӕм азтӕн йӕ арӕзт куы сарӕзтой йӕ бӕстыхай, уӕдӕй фӕстӕмӕ Солчакку Никола ссыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ рауатмӕ ссыдис, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг 45 азы мидӕг нӕм куыд нӕ министр, афтӕ нӕм нӕ хицӕуттӕ сӕ хъус фӕдардтой ӕмӕ цыдӕртӕ-цыдӕртӕ басалсӕг кодтам, нӕма зӕгъӕм, сон узелтӕ нын нӕ уыдис, актовизал нын нӕ уыдис, нӕ бахизӕнтӕ дӕр уыдысты тынг ӕвзӕр. Стӕй нӕ дуӕрттӕ, нӕ рудзгуытӕ агъуыстӕн йӕ сӕр дӕр ивд ӕрцыдис ӕмӕ уымӕй бирӕ фенцондӕр ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бындуронӕй йын йӕ агъуыст дӕр кӕнын хъӕуы, ногӕй ома ремонт ӕй кӕнын хъӕуы, стӕй йӕ алыварс зӕххытӕ чи сты, ома куыд йӕ зӕххы фадыджы ӕмбонд дӕр уым бӕрзинаг, уымӕн ма дзы бирӕ хатт фос ӕрбабырсын бойанчы ӕмӕ дзы стӕй знаггӕдтӕ ракӕнӕн байдайынц. Махӕн дзы ис ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ сын ис фӕлварӕн фадгуытӕ, кӕсыран саразын бодянч хицӕнмӕ хицӕны фӕлварӕнтӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ фӕфыдӕбон кӕнынц, стӕй знаггад ӕрбасӕрын бойдӕ ӕмӕ сын сӕ фесафын байдайынц. Мӕ уый та куыдӕй фӕзӕгъынц сывӕллӕттӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын вӕййы ӕмӕ сӕ фыдӕбон нӕ хъуаджы фӕвӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ нӕм бирӕ ис, ӕмӕ сӕ иу ома мах гыццыл фӕсфӕдгонд стӕм ӕмӕ нӕм сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг нӕм зивӕггӕнгӕ фӕсӕрынц. Мӕнӕ ис Гозилмӕ сӕрысы Гозилыл фӕкӕнӕм, ома алы группӕ дӕр бакӕнӕм, алы къордимӕ сӕ фӕстӕмӕ ракӕнӕм. Фӕлӕ джы бынӕттӕ ис бебентын цъусмӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон нӕу цӕмӕй нӕм се сывӕллӕттӕ сӕвӕрдуны иуылдӕр сӕ бакӕнӕм ӕмӕ ис зӕгъӕн, сӕ фылдӕр нӕ бон бакӕнын нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сын фылдӕр уроктӕ аразын байдайӕм скъолайы бынаты мидӕг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырадӕн йӕ миниуджытӕ уый мидӕг сты ӕмӕ сӕ цӕмӕй сӕйраг ахуырад кӕм хъуамӕ ссара, цӕмӕй сӕ бакӕной, уырдӕм уымӕн ӕмӕ уым фылдӕр баст сты сӕ уроктӕ, ома сӕ зондзонӕнтӕ ӕрзимӕ, зӕххы фадыгимӕ, сӕргуыйты дунеимӕ ӕмӕ кӕрдзынӕй хъӕуы уавӕртӕ та махӕн скъолатӕн нӕ вӕййынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ницы стыр къуыхцыдзинӕдтӕ. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ нӕ тынг тыхсын кодта нӕ бахизӕнтӕ ӕвзӕр уыдысты, ома асфальтгонд нӕ уыдысты, ӕрӕджиу сыстадис. Мӕ мохтыл сывӕллӕттимӕ кусӕм мӕ ныфсы зындзинӕдтӕ иуварсгонд куы ӕрцӕуиккой, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн та нӕ бон чи уый кусӕм, архайӕм, стӕй нӕ коллектив дӕр сты ӕнгом, кусын сӕ фӕнды, кусын уарзынц, сывӕллӕттимӕ зӕрдиагӕй кусынц мӕнӕн. Нӕ бон саби та сын зондзинӕдтӕ дӕттын байдайӕм. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ мӕнӕ сӕллӕ азы мидӕг ма сывӕллӕттимӕ кусӕм ахӕм паддзахадон программӕ ис духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения ӕмӕ сӕ кӕнын байдайӕм экскурситӕ ӕмӕ сӕ походты кӕнын байдайӕм араздӕр нын ацы программӕйы фӕлгӕтты нын ӕхсӕвы хицӕн кӕнын байдайынц ӕмӕ улӕфтбонтӕ куы вӕййы, уӕд сӕ кӕнын байдайӕм ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр маршруттыл. Куыд зӕгъӕм, Зӕгъинамӕ, Цъоны Бубыллӕгӕтмӕ, Чеселкумӕ, Ленингоры музеймӕ, Зонкъармӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. Уый тыххӕй нын ӕхсайы фӕрӕзтӕ ис вокзалимӕ, ома автовокзалимӕ саразын байдайӕм базӕрттӕ быдун нын автобустӕ рахизӕн кӕнынц, стӕй ма нын МВД-ӕвӕрӕн будет сопровождениемӕ куыд фӕзӕгъынц, семӕ ӕссарынц инструктортӕ, экскурсоводтӕ нӕ болшевӕн будет тынг цымыдисон. Алы сабат хсӕбон дӕр саразын байдайӕм нӕ экскурситӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы программӕ арӕзт ӕрцыди сӕйраджыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй ӕвзонг фӕсивӕд, ома кӕстӕртӕ сӕргом бӕстӕйы уарзой. Кӕстӕртӕ сӕргом бӕстӕйы куы нӕ зоной, куы нӕ феной йӕ цымыдисон бынӕттӕ, йӕ фенддаджы бынӕттӕ, уӕд ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарздзӕрӕй нӕ кӕндзысты. Дыккаг гоймаг Гоган нӕрдуджы сывӕллӕттӕ ӕгӕрыстӕмӕй скъолатӕм хӕдтулгӕтыл сӕ кӕнынц, машинӕтыл Мӕ бынтондӕр къухӕй нал цӕуынц, мӕ уый ӕвзӕрырдӕм ӕндавы сӕнӕниздзинадыл. Мӕ мох тасы программӕ хауид хай сарӕзтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ гыццыл къухӕй дӕр цӕуой, цӕмӕй сӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕр ӕмӕ ма уыцы нымӕцы цӕмӕй гыццыл цыдӕр зондзинӕдтӕ уой, уымӕ сӕргуырӕн бӕстӕ уарзой. Цӕмӕй сомбоны ӕссад патриоттӕ уый сӕргуырӕн бӕстӕн. Ацы куыст, ацы хъуыддаг хъуамӕ ӕнӕмӕнгдӕр мӕхӕдӕг бакӕнон, ӕввахсдӕр ӕм никӕй бауадздзынӕн, афтӕ цӕмӕй зӕгъис? Цы хъуыддагӕй? Мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн мӕ ӕз цы куыст кӕнын, мӕн фӕнды, цӕмӕй ма уон ӕмхъуыдыгӕнджытӕ, цӕмӕй мӕ фарсмӕ уа адӕм. Мафтӕ ницы хъуыддагӕй зӕгъдзӕн, ӕз ӕй бакӕнон ме никӕ бадджынӕн. Бирӕ куыстӕ мӕ фӕнды бакӕнын, фӕлӕ мемӕ ӕмхъуыдыгӕнджытӕ куы нӕ уон мӕ фосмӕ, ахӕм адӕм куы нӕ уа, чи мӕм бара, уӕд иунӕгӕй адӕймаг дард нӕ сӕвзӕрис. Зӕгъон ӕй, ныры тӕккӕ иунгдӕр кӕд мын исты бантысти, кӕд исты сарӕзтон, уӕддӕр мын уый бантысти мӕ хорз ӕмбӕлтты фӕрцы, стӕй Ирыстоны бирӕ хорз адӕм ис мӕ Уӕрдоны фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ хъуыды у афтӕ иунӕгӕй дард асӕрӕн нӕй, мӕ хъуыддаг саразӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ дӕ ноджыдӕр адӕмы хорзӕх уӕд. Ирбег, бӕлвырдӕй йӕ зонӕм, ды фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, дӕ ӕмдзӕвгӕтыл ма фыст ӕрцыд зарджытӕ дӕр, ӕмӕ сӕйраджыдӕр дӕ ӕмдзӕвгӕты мидис цы у, цӕимӕ баст у сӕ хъуыды? Растдӕр куы зӕгъон, уӕд мӕхи поэт никуы схуыдтон, мӕ мӕ бон нӕу схонын, уымӕн ӕмӕ уый стыр хӕс у. Мӕ уыцы хӕс райсынмӕ мӕ ныфс никуы бахастон. Фӕлваргӕ кодтон кӕдзӕнӕ хъӕуы, дӕ зӕрдӕйы куыд фӕзӕгъынц, музыка куы уӕд уыцы музыкайӕн бауромӕн нӕй, уый ӕддӕмӕ тоны ӕмӕ йӕ ды та Ахӕм диссаджы ӕрдзы чи фӕрацу-бацу кӕны ӕмӕ чи абалц кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕцӕгӕйдӕр споэт уыдзӕни, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ысӕн ныхас раст у, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны нӕ зындгонддӕр фысджытӕ чи уыдысты, уыдон иууылдӕр рацыдысты хъӕуӕй, хӕхбӕстӕй, ӕмӕ кӕй хъӕуы, ахӕм диссаджы поэттӕ дӕр нӕм уымӕн уыдис. Раст нӕ куы зӕгъон, уӕд фыссын ныл архайын байдыдтон, бынтон ӕвзонг уыдтӕн, иу ӕхсӕзӕм къласы уыдаид, афтӕ-иу стӕм зӕрдӕтӕй нӕ фыстон. Кӕзӕнӕхъӕуы ӕвдисӕг никӕмӕн ракодтон, ӕмбӕхстӕй сӕ дардтон. Сӕ цас ӕмбӕхстон, ма сӕ кӕмӕ ӕмбӕхстон, имӕ хайдӕр нӕ зонын. Фӕлӕ стӕй иу нӕуӕз ӕхсӕзӕм ӕвдӕм азы уыдаид, мӕ фембӕлдтӕн ахӕм фыссӕгыл, поэтыл, ома Хуыгаты Ритъа. Мӕ йемӕ нӕ ныхӕстӕ кодтон, мӕ мын афтӕ, ну, уыцы рӕстӕджы базонгӕ стӕм. Мӕ мын афтӕ, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕтыл ам нӕ фыссыс. Мӕ куыддӕр фӕхудтӕн, зӕгъын, на, мӕнӕн худгӕтыл ам сӕвӕл фӕкодтай. Ӕз ӕм куыддӕр мӕхи нӕ басастон Сыбыры ныхасӕй. Стӕй цӕмӕ фӕстӕмӕ та мӕ дыккаг фӕрсы, Ибек афтӕ мӕм кӕсы, мадам, ӕмдзӕвгӕтыл ам фыссыс. Хуйдзӕн здӕтӕзӕн ныффыссын бойдон, абор бохӕс мадам мын сӕ. Кӕй ныфсӕрмы кодтузӕн, куыд ӕм сӕ бохӕссон. Стӕй та мӕм фӕзывдта бирӕ рӕстӕг та рацыдис мӕм фембӕлд, Ибек сфогелмӕ фӕкодтой, кӕм дам сты де мзӕвгӕтӕ. Куыддӕр сыфсӕрмы дӕ зӕгъын, рос зохтун, уӕд сойын хорз нӕ мӕм сӕ бохастун. Мӕн дӕр домдӕн ис, изӕрын нӕ доммӕ уӕрн, лирикон ӕмзӕвгӕтӕ домдын нӕ. Уыдзӕн здӕртӕм ис, Сыбырны хосӕй нырыдун дӕр бохастун. Мӕ уыцы рӕстӕджы чиныг ныггуырсыдис ӕвзонг фысджыты ӕмбырдгонд хуыйны дзурӕг чиныг хуыйны дзурӕг ныллӕг хъӕлӕсӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ цыдӕр юбилейы ссытӕн уагъд ӕрцыдис ӕмбырдгонд. Мӕнмӕ ахӕм цалдӕр ӕмдзӕвгӕ рацыдис. Уый фӕстӕ дӕр кӕй хъӕуы дарддӕр фыстон мӕ 2007 азы зонадон институты кусын куы байдыдтон. Уӕд афтӕ цыдӕр хуызы уыдис мӕ ме мбал мӕ ӕмдзӕвгӕтӕм фӕкомкоммӕ ходон дон дӕхи фыстысты зӕгъын, уый мӕ сӕ сӕры кӕронмӕ сӕ бафарста. Стӕй нын афтӕ иумиаг ӕмбырд уыдис, цыма Нафийӕн ӕмӕ Голиты Зинойӕн афтӕ сымахтам, зонтибегдон ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. Мӕ, дам, цыдӕр ну сӕфсӕрдӕзӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, куыдӕй фӕзӕгъынц. Нафи афтӕ тӕккӕ цумадом сӕрбохӕс. Нозӕн ницы фыссы, цотгос кодтон. Ну, сгӕмӕн уыдис мӕ сӕ бохасту, мӕ сӕ костис афтӕ. Мӕ дам чиныг дам сӕннӕуазысты. Куыдӕй фӕзӕнчыс чиныгыл никуы хъуыды кодтон, уымӕн мӕ мын уыйас фӕрӕзтӕ дӕр нӕ уыдис, стӕй чиныгмӕ бохастинаг сты, уый дӕр Россаг ӕмӕ ныфстӕн нӕ ахастон. Сыбыр ныхасӕй уыцы рӕстӕджы Мыхуыр комитеты хистӕрӕй куыста Гоглиты Ирина Юрьевна. Мӕ уидӕй базыдта, зӕгъгӕ, ӕмзӕвгӕтӕ мӕ Нафиимӕ куыддӕр сӕхӕдӕг базыдтой мӕ мӕн чысыл брошюрӕ мӕн рауагътой, ӕмбырдгонд мӕн рауагътой мӕ мын Джелоз ныхас Нафи йӕхӕдӕг ныффыста. Уый фӕстӕ дӕр кӕрӕдзийӕн хъӕуы нӕ фыстон-иу ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй-иу мӕ Нафи Шолхот уыдта, ис зӕгъӕм мӕ алы бон дӕр. Мӕ та мын ибе кӕм сты де мдзӕвгӕтӕ, ибе кӕм сты де мдзӕвгӕтӕ. Мӕ та мын джысыдӕр, та мын джы куы ӕрбамбырд ис, иу ссӕдзы бӕстӕм джы бахастон. Мӕ мын афтӕ, ныр дам дын дыууӕ азы мӕ дам дыууӕ азы мӕм дын ӕндӕр нӕ байсты. Зӕгъын, на, ас иннӕтӕ дам ӕрбахӕсс. Афтӕ абусумӕ, абусумӕ куыддӕр баззадысты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, рӕсӕг хӕхбӕсты куы сӕфтдӕн, уӕд мын ӕвӕццӕ мӕ муза арӕхдӕр ссыдис, уӕд арӕхдӕр мӕ тыхсын кодтон, уӕд фылдӕр фыстон. Фӕстаг рӕстӕджыты ӕнӕ сӕй ӕххуысӕй фӕкӕуын, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ мӕм арӕх нал ӕрцӕуӕн байдайӕм уыдзӕн, уӕддӕр раздӕр та кӕй хъӕуы ныффыссын байдайӕм, фӕлӕ раздӕр арӕхдӕр фыстон. Ныр та ма иу цалдӕр хатт афтӕ хицӕн разӕвдтӕ ныффыссын байдайӕн, фылдӕр та сӕрдӕй ист разӕвдтӕ. Иу цалдӕр дунейы мыхуыр дӕр мын рацыдис. Ныртӕккӕ дӕр ма чи сӕфтӕ, ӕрдӕгфыстытӕ мын чи ис, ахӕмтӕ гыццыл мосыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Адӕймагыл цалцфӕнды азы ма цӕуа, уӕддӕр ын вӕййы бӕллиц, фӕндиӕгтӕ. Дӕ сӕйраг бӕллиц ныридӕгӕн? Бӕллицтӕ мын бирӕ кӕдзӕнӕ хъӕр куыд кӕцыфӕнды адӕймагӕн дӕр афтӕ фыццаг бӕллиц у кӕдзӕнӕ хъӕр нӕ Ирыстоны фыццаг рӕстӕг сабырдзинад. Цӕмӕй джио адӕмджы цӕмӕй ссарын фӕразой. Дыккаг уый Ирыстон у йӕ адӕмӕй Ирыстон, ирон адӕмӕй Ирыстон. Махӕн Ирыстоны ирӕттӕ куы нӕ сӕра, уӕд уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон нӕвӕджы ис. Мӕ цӕмӕй уа ирӕттӕ, кӕцытӕ хъуыды дӕр иронау кӕной, дзургӕ дӕр иронау кӕной. Ӕмӕ кӕддӕр Кузоты Исидор куыд загъта, зӕгъӕм, кӕддӕр ӕндӕр планетӕтӕм тӕхджысты. Мӕ дам, сӕмӕй дам фӕстаг къобыл дам чи сбада, уый дам афтӕ зӕгъа хеуастӕджы фӕндараст дам нӕ фӕкӕны. Мӕ мӕ хӕуи зӕгъын мӕ фӕнды Ирыстоны фыццагдӕр сӕмӕ ирон ӕвзагмӕ, ирон зинад, ирон культурӕ размӕ ссӕуа, кӕй зӕнӕг иу ме стыр бӕллицтӕй сӕ иу. Уымӕй дӕр дарддӕр мӕм бӕллицтӕ бирӕ ис, зӕгъӕм, мын ӕз зонадон куысты сыкуыст кӕнынӕн, зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны сырддзӕвӕнтӕ, сӕйраджыдӕр та хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ, цӕмӕй уыцы куыст кӕронмӕ бакӕнон. Уымӕн мӕ хӕсы фадыджы зонадон куыстытӕ куы нӕ уа, ӕрмӕст уыцы фадыджы нӕ бирӕ фадгуытӕ хъӕуы кусын, уӕд нӕ фарсмӕ сыхӕгтӕ сӕрак адӕм Куыдӕй фӕзӕнч кӕсытӕ нӕм ӕвзӕр састӕй кӕсынч уӕдун, зурынч, зӕгъгӕ, ирӕттӕн истуйон нӕй, ирӕттӕ, зӕгъӕм, мӕсыг амадимӕ зонгӕ нӕ уыдысты, уӕдун ӕй райстой махӕй. Мӕ сӕмӕй сӕ махӕн хъуыдытӕ ма уа, уый тыххӕй мах ӕрмӕстдӕр хъӕуы кусын ӕмӕ сӕ сӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной. Дыккагой ныры дуджы зонадон чингуытӕ бирӕ ссары, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгаты дӕр. Мӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ уый ӕмӕ зонадон чингуытӕ рауссӕрынчы магазинтӕ уӕййаг нӕ вӕййӕм байдайынц. Уым сӕ раттынц хицӕн чиныгдонтӕм, ома библиотекӕтӕм ӕмӕ сӕ кӕй хъӕуы зонгӕтӕн сӕ балӕвар кӕнынц. Фӕлӕ зӕгъӕм, хуымӕтӕджы адӕймаг рӕнхъон ирон адӕймаг магазины уӕййаг нӕй, зонгӕ ничи ис, авторӕн зонгӕ нӕ уӕдӕ уый та кӕмӕй балхӕна. Мӕ уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у. Мӕнӕн мӕн зӕгъын цы фӕнды, нӕ адӕм сӕ истори абоны иундӕр фыст ссӕрсыдис мӕ уорсы ӕрмӕджытӕй сӕрдон куы зониккой, уӕддӕр сӕрбӕрзонд уаиккой ӕмӕ нӕ уавӕр дӕр уаид бирӕ хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ адӕм сӕ ивгъуыд куы нӕ зоной, уӕд сын сомбон дӕр сын нӕй. Ӕмӕ уыимӕ кӕстӕр фӕлтӕр цӕмӕй хуыздӕр зоной сӕ ивгъуыд, уый тыххӕй къулмӕ кӕной кӕсгӕ. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, бирӕ нӕм сӕ зонадон чингуытӕ фӕлладжы магазинты уӕййаг нӕ вӕййы программӕ хӕсы фарстамӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хъӕбӕр кӕсын. Размӕ цӕуы ӕмӕ ӕндидзы нӕ ӕвзонг Хуссар Ирыстон. Ивгъуыд ӕнусы райдианты та куыд ӕндидзыдта, уый тыххӕй байхъусӕм Хъуылымбегты Робертмӕ. 1965 банысан кодтой ногдзинӕдтӕ, куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ иумиагӕй советон хицауад. Фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис фондзазон план, уым афтӕ схонгӕ пятилетка. Байдыдтой аразын колхозтӕ. Уыцы ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис махмӕ дӕр. Иннӕмӕ цыма биноныг ӕрцыдис авд сахатон куысты бон. Иннӕ йӕхӕдӕг зонд адӕм кусынц авд сахат, е уыдис авд сахаты. Уый ма ӕрцыдис бирӕ ӕрдзы фӕзындтӕ. Фыццаг хатт ныссалдис Леуахи, мӕнӕ мӕ фӕстӕ сысӕугӕдони цӕуи. Мӕ уый ахӕм хатджӕгтӕм ӕрцыдис, мӕ куы ныссалди Леуахи, уӕд йӕ куыст ӕрлӕууыдис Цхинвалы ГЭС-ӕн, уый куыста донӕй. Бирӕтӕ хъуыды кӕнынц абон дӕр, уымӕ ГЭС арӕзт уыдис мӕнӕ зӕронд хиды цур. Уый уыди хуымӕтӕг донмарӕн, кӕсгӕ ссыдис донхӕрӕгы дон, фӕлӕ ГЭС уыди арӕзт мӕнӕ мӕ фӕстӕ. Абоны ирӕтты уынг кӕсы у, ома Къарлы Марксы уынгы сы къантъорайы ГЭС-ӕн ӕвсран уыдис. Йӕ къантъора йӕхӕдӕг та турбина уыдис, мӕн ӕвсран уыдис афтӕ. Архарӕзт ӕй мидӕг ссыдис сӕрмагондӕй дон, мӕ кусын кодта ГЭС. 1900 дыууынӕстӕм аз январы ныссалдис, мӕ горӕт аззади нӕ рухсӕй. Ис рӕстӕджы рухс дӕттой куыд сӕрмагонд хӕдзӕрттӕм, афтӕ дӕттой рухс дӕр куыстуӕттӕм дӕр. Куыстаджы хӕрхфадӕн завод ӕмӕ бандӕтты арӕзтады фабрикӕ. Разӕгъын хъӕуы дӕр мӕ уый азмӕ гӕнӕимӕ горӕты цӕрджытӕ нӕй дӕр баззадой куы нӕ рухс, уый тыххӕй мӕ сӕ фиддонтӕ нӕ фыстой. Мӕн абон куыд уа, ӕддӕр афтӕ уадиссаг нӕ тырныдтой сӕ рухсы хсӕн бафидын. Мӕ ГЭС-ы кусджытӕ лӕгъстӕ кодтой, тызмӕгӕн хъирӕнтӕ кодтой, зӕгъӕм, нӕ рухс ӕхсӕн кӕндзыстӕм, фӕлӕ адӕм уыдонмӕ нӕ кастысты, ӕддӕр куыд гӕнӕн уӕвгӕ, афтӕ фӕстӕр, фӕстӕдӕр кодтой сӕ рухсы хсӕн бафидынӕн. Январы мӕйы ма ӕрмӕст рухсы судзинад не ййӕфтой нӕ горӕты цӕрджытӕ. Хъуагдзинад ма ййӕфтой нозыны дуне дӕр. Уый рӕстӕджы горӕты нӕ уыди водопровод, фӕлӕ дон ластой сӕрмагонд афтӕ схуынгӕ бричкӕты, уӕрдӕттыл, кӕсдоныл вӕрд ссыдысты, уыдысты боцкъатӕ, стыр боцкъатӕ ӕмӕ уыдонӕй ластой, уыдоны мидӕг ластой горӕты донмӕ, уӕй кодтой. Уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, сасхъумӕ спайда кодтай, цахӕм донӕй сӕмӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ сарӕзтаис. Нӕй ма хъӕуы зӕгъӕн уый дӕр ма, уыдис ма фадат донӕй спайда кӕнын, уый тыххӕй ма горӕты йӕ чызджы доны аргъ иуджы уыдис, мӕнӕ ӕстӕм июны уынгыл ӕмӕ октябры уынгыл. Уынгты астӕу цыдысты доны ӕргътӕ, кӕд уын пайда кодтой, ну, хӕдзарон пайдайӕн афтӕ, уымӕ ныхсынӕн, донхӕрӕгӕн, фосӕн бадарӕн дон, фӕлӕ нозынӕн, куыд зӕгъын, фадат нӕ уыдис мӕ. Горӕтӕй тыххӕй тыхстис, горӕты сӕрджытӕ тыхстысты нӕ донӕй. Мӕ февралы мӕйы Хуссар Ирыстоны хицауад ауагъта сӕрмагонд ӕмбырд, мӕ рахаста уынаффӕ сӕмӕ горӕты арӕзт ӕрцӕуа водопровод. 1982 азы ма Хуссар Ирыстоны уыдис афтӕ схуынгӕ НЭП, ома новая экономическая политика, ног экономикон политикӕмӕ бар дӕттой ӕмӕ адӕмӕн уыдаид сӕхицӕн сӕрмагонд дуканитӕ, сӕрмагонд хӕрӕндӕттӕ, адӕм куыстой, куы мӕн абон кооперативтӕ, фӕстӕ кооперативтӕ куыд уыдысты, мӕ абон куыд ис сӕрмагонд кафетӕ ӕмӕ сӕрмагонд маршрутный такситӕ кӕй хонын бон скӕндта такситӕ, афтӕ уыдысты ирӕттӕ радтой бар чысыл ӕмгъуыдмӕ. Адӕм ис фадаттӕй пайда кодтой. Куыд ерын дӕр, афтӕ дӕр алчи нӕ арӕхстис уыцы хъуыддагмӕ мӕйджы. Бирӕтӕ райстой кредиттӕ бангы, сӕ бон сӕ бафидын нӕ уыдис мӕ сын сӕ кредиты ныхмӕ сын сӕ мулкмӕ, сӕ фӕллойӕ кодтой, сӕмӕ баххӕст кӕной, сӕ ӕфтиӕгтӕ райстой бангӕй аудон. Мартъийы мӕйы сӕмӕ йӕ хӕстӕ бафыстаид Лалыты Гигойы тыххӕй науӕй кодта банг йӕ машинӕ. Тыбылты Къотъийӕн йӕ хӕдзар, Екатерина Квиникадзейӕн дӕр йӕ хӕдзарвӕй ӕрцыдис, афтӕ ма йӕ хӕдзарвӕй кодтой Сабат Бениашвилийӕн. Мӕ уыцы хсаты фӕрӕзтӕ райстой мӕ уый размӕ цы кредиттӕ райстой, уыдон баххӕст кодтой. Кӕд уыди сӕрмагонд дуканитӕ, хӕрӕндӕттӕ, уӕд ма уыди афтӕ сӕрмагонд адӕмӕй ӕлхӕдтой сыгъд. Фӕлӕ хицауад сбӕрӕг кодтон ма сыгъд хъуыди фылдӕр, фӕлӕ уыйас фаг нӕ кодта, стӕй аргъ дӕр вӕрдтой сӕхӕдӕг адӕм. Куы фылдӕр, куы къаддӕр, зӕгъын хъӕуы, къаддӕр никуы кодта, фылдӕр кодта, фылдӕрӕй фылдӕр, мӕн абон куыддӕриддӕр уӕм бойд, афтӕ. Мӕ хицауад аскъуыддзаг кодта, хъуамӕ саразӕм нӕхи заводтӕ, уыдон хуыдтой артъелтӕ, чысыл сыгъдтаразӕнеттӕ уыдысты къуымтӕ, къомнӕттӕ ӕви бынӕттӕ, цыран арӕзтой сыгъд сӕрмагонд хицауады кусджытӕ. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы мӕ хицауады мӕ иу кусӕг нӕ уыдис, кӕд уӕйгӕнджытӕ ничо ныссарӕн уыди, милиционертӕ ничо ныссарӕн уыдаид, хуымӕтӕг кусджытӕ, фӕлӕ сӕмӕ сыгъд уый тыххӕй хъуыди дӕсныдзинад. Дӕсныйад мӕ иу алкӕй къухы не фтыдис. Уый тыххӕй фӕхуыдтой сыгъдаразджыты дӕснытӕ, куыд Уӕрӕсе, афтӕ нӕхи Хуссар Ирыстонӕй, сарӕзтой курсытӕ. Уырдӕм ӕртымбыл кодтой адӕмы, кӕй фӕндыдис, уыцы куыстыл ӕрлӕууын. Ӕстӕм дыууынӕстӕм марты ахӕм курсытӕ арӕзт ӕрцыди Цхинвалы. Уырдӕм фӕхуыдтой зынгӕ сыгъдаразӕг Брытъаты хъӕуӕй Сланты Хасӕхъойы. Кӕсы сын ӕмбарын кодта, бамбарын кодта, куыд хъӕуы сыгъд куыд ӕй хъӕуы аразын, стӕй дарддӕр куыд хъӕуы суар ӕвӕрын, суар куыд хъӕуы аразын. Мӕ фӕрсы хицауад йӕхицӕн сарӕзта, уый сфӕрӕзта ӕмӕ сорганизаци кӕна сӕрмагонд хицауады афтӕ заводтӕ. Ну, куыд зӕгъын, заводтӕ нӕ уыдысты, мах куыд ӕмбарӕм, афтӕ къаннӕгдӕр куыстуӕттӕ уыдысты. Ахӕм куыстуӕттӕ сарӕзтой Цъоны, Рибисы, Эрцъойы, Ручъы ӕмӕ Хохы Мугуты. 1912 азы ӕй фӕрсы сӕ бон хицауадӕн ссис саразын ӕнудӕс тъоны ссыгъд ӕмӕ ӕртӕ тъоны та налхӕм, ома масло. Уый ма хъӕуон хӕдзарад ӕрцыдис ноджы цалдӕр ивындзинад. Иннӕмӕ Цъунары хсӕнад гутонда райста дыккаг трактор, йӕ ном хуындис Интернационал дӕсӕм номер. Зӕгъын хъӕуы, ссӕдз ма нӕ фаг кодта зӕхх дӕр адӕмӕн кусынӕн. Адӕм фылдӕр кодтой, ӕмӕ уый охыл Пятигорскы хицауад райста зӕххы фадгуытӕ. Уырдӕм азти сӕрмӕ 200 адӕймаг Хуссар Ирыстонӕй. Уым сарӕзтой ӕхсӕнад, схуыдтой йӕ Дугон. Дугон ӕмӕ сын радтой зӕххытӕ. Иу 70 000 гектары. Уыдон ӕмӕ 6 000 уыдысты хуымзӕххытӕ. Сӕмӕ бамбарат, куыд сасудысты зӕххытӕ, уый тыххӕй нӕ зӕгъджын ӕмӕ советон хицауады Хуссар Ирыстон уыдис 10 000 гектары хуымзӕхх. Уым та радтой ӕрмӕст хуымзӕхх уыди 6 000. Куыд зӕгъын хъӕуы, зӕхх уыди бирӕ, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ уыди кусыны фадӕттӕ. Радтой сын дыууӕ трактор, радтой сын Сӕрӕн аразӕн ӕрмӕджытӕ, фӕйнӕг, шифер, дур, фӕлӕ ивзӕрӕй уыди мӕджы нозыны мӕ донхӕрӕгы дон нӕ уыдис. Мӕ 2 азы фӕстӕ уыцы ӕхсӕнад ныппырх ис, адӕм чи раздӕхти фӕстӕмӕ, чи ацыдис дарддӕр Уырысмӕ, мӕ уыцы кооперативӕ схонӕм афтӕ дугъон, ныппырх ис мӕ та зӕххытӕ баззадысты зарӕг, адӕм та нӕ зӕххӕй. Дыууын ӕхсӕзӕм майы Цхинвалы уагъд ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны фысджыты ӕмбырд. Уым аскъуыддзаг кодтой, ома саразӕм нӕхицӕн сӕрмагонд цӕдис, Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдис. Оргбюройы сконды уыдысты Хъуылаты Созырыхъо, Дзасохты Васил ӕмӕ Тыбылты Димитр. Ацы бонӕй фӕстӕмӕ нымад ис зӕгъӕн ис мӕ арӕзт ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдис. Уый азмӕ сӕрды Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты театры архайджытӕ Мӕскуыйӕ, кӕд Цхинвал ссыди нымад периферия провинцийыл, уӕддӕр-иу арӕх ӕрцыдысты ардӕм аивадон куыстытӕ нӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ӕссӕдз ссыди театр, къорд, йӕ сӕргълӕууӕг уыдысты Кожевников ӕмӕ Яновская, уыдон равдыстой Хуссар Ирыстоны Цхинвалы театркӕсджытӕн аст спектаклы. Ӕссӕдз ма Цхинвалмӕ ссыди Калакӕй, ома Тбилисӕй, балет. Уый равдыстытӕ уӕлдай цымыдисдзинад равдыстой Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕм. Мӕхӕдӕг хъуамӕ бамбарат, адӕм ӕрцыдысты ӕмӕ диссӕгтӕ федтой сценӕйыл. Ӕлвӕст дарӕсы мидӕг гӕпп-гӕпп кодтой нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕрдӕгбӕгънӕгӕй та сылгоймӕгтӕ. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыддаг тынг стыр цымыдисдзинад равдыста куыд горӕты цӕрджытӕн, афтӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Уый ма ӕрмӕст культурон хабӕрттӕ нӕ ссыди, фӕлӕ ӕвирхъау хабӕрттӕ дӕр ссыдис Хуссар Ирыстоны. Цхинвайлаг сӕрӕг Сумбат Кулиджанов бауарзта ленингораг чызгы, Тасо Чъампъуридзейы. Хъыгагӕн ын чызг йӕ тӕлмӕнтӕ нӕ бамбӕрста, йӕ зӕрдӕйы рыстӕ нӕ бамбӕрста ӕмӕ не сразы ис мӕ. Ӕз Сумбат райста мӕ чызгы пистолетӕй фехста. Амардта ӕмӕ стӕй фехста уый фӕстӕ. Дыууӕ мӕгуыры стерластой Цхинвалмӕ ӕмӕ сӕм бавӕрдтой Цхинвалы уӕлмӕрды. Ленингоры ма ӕрмӕст ӕз хабар не ссыдис, ӕрмӕст ӕз ӕвирхъау хабар не ссыдис. Тӕрхон ӕрцыдис хӕрӕндоны кусӕг раздӕры кънязыл, раздӕры кънязыл Михаил Багратион Мухранскийыл, ома Багратион Мухранел иу куыста хӕрӕндоны, Советон хицауад байста уыдонӕн сӕ фӕрӕзтӕ кънязтӕ ӕмӕ бар-нӕбар хъуамӕ куыстаиккой ӕмӕ сӕрды фӕрӕзтӕ ссардтаиккой, фӕлӕ кънйаз уӕддӕр ахуырыдис йӕхирдӕм ссивынмӕ. Уый та уыдысты хицауады ӕхца. Ӕхца бахордта, базыдтой ӕмӕ ӕрцахстой ӕмӕ тӕрхон рахастой. Ахӕстоны тӕрхон. Ӕмӕ уыимӕ ӕрцахстой Габо Дзебысаты. Уый та къӕрныхдзинады тыххӕй. Дыууӕ дӕр ӕрцахстой ӕмӕ сӕ хуымӕ ракодтой Цхинвалмӕ тӕрхондонмӕ, сӕмӕ сыл стӕрхон кодтаиккой, фӕлӕ диссаг уый уыди, сын машинӕ нӕ радтой, нӕдӕр сын бӕхтӕ радтой. Мӕ уырдыгӕй растысты къахӕй. Ну, милиционертӕ уыдысты бӕхтыл, фӕлӕ уыдон сдысты къахӕй ӕмӕ уыцы дард фӕндагыл афтӕ ссыдис, цымӕ, куыд загътой милиционертӕ, ӕз дыууӕ фыдгӕнӕг, ома раздӕры кънйаз ӕмӕ Дзебысаты лӕппу, лизынмӕ хъавыдысты, мӕ сӕ фехстой. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвирхъау хабар уыдис, фехсыны хабар бар нӕ уыдис уый хъуыддаг саразын, фӕлӕ адон сӕхи сраз кодтой, ома лизынмӕ хъавыдысты мӕ сӕ бар нӕ бар хъуыди фехсын, фӕлӕ адӕм зыдтой афтӕ, милиционертӕ фӕзивӕг кодтой, уыдон кӕнын Ленингорӕй Цхинвалмӕ, мӕ сӕ бынаты фехстой мӕ сын сӕхи фӕххуысджын кодтой. Нӕ алӕвӕрды райдианы загътон, 1900 дыууынӕстӕм аз уыдис уыйас, кӕд байдыдтой биноныг кӕнын колхозтӕ. Фӕлӕ нырма ӕппӕт хъомысӕй нӕ байдыдтой кусын, нырма сын нӕ фаг кодта нӕдӕр фосӕй, нӕдӕр зӕххӕй, мӕ тыххӕй хицауад ӕрхаста уынаффӕ, ӕмӕ зӕххытӕ байсой амалиуӕггӕнджытӕ, афтӕ кӕмӕ уыди зӕхх, зӕххыл кусын чи зыдта, сӕ зӕххытӕ сын байсой ӕмӕ сӕ радтой, зӕхсух чи уыдысты, уыдонӕн. Кӕд дын бирӕ фос уыди, кӕд хӕзарджын лӕг уыди, кӕд кусынмӕ рӕхстӕ, уӕд дӕ нымадтой кулакыл мӕ дын дӕ фӕллой хъуамӕ байстаиккой, мӕ радтаиккой мӕгуыртӕн. Байкодтаиккой колхозмӕ, уырдӕм имӕ бакодтаиккой дӕ фос дӕр, дӕ кусӕн мигӕнӕнтӕ, дӕ гутӕттӕ дӕр, дӕ уӕрдӕттӕ дӕр, дӕ хъугӕй галӕй дӕр хъуамӕ бакодтаиккой иумиагӕй колхозмӕ ӕмӕ сӕ уым пайда кодтаиккой иумиагӕй. Фӕлӕ нырма уыщӕс колхозтӕ ӕппӕт хъомысӕй нӕ байтой кусынмӕ, фылдӕр тыллӕг, фылдӕр ӕфтиӕгтӕ адӕммӕ хастой сӕрмагонд сӕрджытӕ. Сӕрмагонд хӕдзарӕдтӕ кӕмӕн уыдис, уыдоны тыххӕй ӕргътӕ тынг стыр нӕ уыдысты. Астӕуккаг нымадмӕ гӕсгӕ хицауады куыстӕн сӕ мызд уыдис 200-300 сомы, афтӕ мӕй. Мӕ ӕхца дӕр уыдысты къаннӕг, зӕгъгӕ, кӕрзин уыдис иу кӕрзины зылдыстыр уыди 10 капеччы, стуры джизы аргъ уыдис 20 капек иу кило, фысы джизы уыди фунджмӕ 20 капеччы, мӕ сыгъты кило та уыдис 10 ӕмӕ 20 капеччы. Ахӕм ӕргътимӕ фӕуд кодта 1928 аз. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ фыццагдӕр шы куыст кодтой. Уыди хъӕдырмӕгы куыст. Алы хӕдзары дӕр уыди хъӕдырмӕгы мигӕнӕнтӕ, алы хӕдзары дӕр нӕлгоймӕгтӕ зыдтой, куыд хъӕуы кусын хъӕдырмӕгимӕ. Шы хъӕуы, ӕусы куыстӕн шы рмӕджытӕ хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ гӕнӕн и зӕгъын, мӕ хъӕдырмӕгы куыст у нӕ национ культурӕйӕн йӕ иу хай. Бирӕ цыдӕртӕ арӕзтой. Хӕзарӕстӕриддӕр хъуыдыйӕ. Мигӕнӕн, зӕххы куысты мидӕг цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон дӕр хъӕдырмӕг арӕзт ссыдысты. Ерын афтӕ дӕр гӕнӕн и зӕгъӕн, мӕ Кавказы бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Кавказы фыццаг ирӕттӕ райдыдтой аразын мебель. Зонӕм ӕй мах ӕртӕкъухон фынг, зонӕм ӕй къӕлӕтджын бандон, ӕртӕкъухон бандӕттӕ. Мӕн абон диван кӕй хонынц, ахӕм дивангонд уыди, фӕлӕ уыди сыгъдӕг хъӕдӕй. Мӕ йыл бодгӕ дӕр кодтой, мӕ йыл фынӕй дӕр кодтой. Шы хицӕн кодта хаусы куыст нӕ адӕмӕн. Хуымӕтӕг арӕзт-иу нӕ уыдысты, фӕлӕ-иу алыхатт дӕр уыдысты арӕзт рӕсугъд. Орнамент-иу сыл кодтой, арӕхдӕр фенӕм фысы сӕртимӕ арӕзтой куыститӕ, къустӕй арӕзтой. Ноджыдӕр ма фыццагдӕр адӕймаг схъӕуы хӕзар. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фыдӕлты хӕзӕрттӕ дӕр уыдысты хъӕдӕй арӕзт. Чидӕр арӕзта ставд хъӕдӕй, чидӕр арӕзта фӕйнӕгӕй. Уымӕ гӕсгӕ куыд хъармдӕр уыди бынат, уымӕ гӕсгӕ чидӕр лыстӕг фӕйнӕг арӕзта, чидӕр та ставд фӕйнӕг арӕзта хӕзӕрттӕ. Ӕмӕ хӕзӕрттӕ дӕр-иу афтӕ арӕзтой, мӕ кӕм-иу сӕ дуӕрттӕ уыдысты орнаментимӕ конд, сӕ рудзгуытӕ. Айдагъ хӕххон Ирыстоны пайда кодтой дурӕй дӕр, фӕлӕ уӕддӕр-иу сӕ уӕллаг уӕлазыгтӕй уыдысты арӕзт хъӕдырмӕгӕй. Афтӕ пайда кодтой нӕ фыдӕлтӕ ӕрмӕгӕй. Мӕ тынг ахсджиаг хъуыддаг уыди, уый тыххӕй мӕ нӕлгоймаг куы нӕ зыдтай тусы куыст, хъӕды куыст, уӕд зын уыди хъӕуы сӕрӕн дӕхи къухӕй куы нӕ суыдаид алцыдӕр. Ерын нӕ бон алцыдӕр балхӕнӕм. Магазинмӕ бацӕуӕм, алцыдӕр балхӕнӕм. Йӕ афтӕ нӕ уыди зонӕм ӕй. Алцыдӕр адӕймаг хъом арӕзтаид йӕхӕдӕг пысулӕй, хӕдзарон мигӕнӕнӕй. Мӕ зымӕгы сӕрды-иу сӕ куыстытӕ куы фесты, мӕ-иу зымӕг куы ссыди, уӕд-иу кодтой фылдӕр рӕстӕг-иу сын фылдӕр уыди, мӕ-иу сӕ ног азмӕ-иу сӕттӕ кодтой, мӕ-иу сӕ мигӕнӕнтӕ арӕзтой хъӕдӕй. Нӕ бон у мӕ афтӕ дӕр зӕгъӕм, мӕ абон раздӕр хъӕдырмӕгы куыст уыди бытовой хъуыддаг. Алцыдӕр ис хъуыди аразын. Ерын, ерын хъӕдырмӕгы куыст сси фылдӕрвӕтджын культурӕмӕ хауы, творчествомӕ, искусствомӕ. Уый тыххӕй мӕ ерыны мастертӕ сытӕ аразынч. Уыдон афтӕ зӕгъӕм мӕ мӕнӕ хуымӕтӕг сты зын зӕгъӕн у. Тынг рӕсугъд чидӕртӕ аразынч. Ирыстоны хорз рӕсугъд мастертӕй кӕдон кӕнын чӕвсы куыстмӕ дарддӕр ӕй кӕнынч. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм, байхъусӕм рӕсугъд зарӕгмӕ. Къӕвда банцад, ӕрынцади денджыз йӕ кӕхцы. Уылӕн урс фатау атӕхы былгӕрӕтты. Арвӕй расхъиугӕ стъалы цъӕх фӕлмы ныссӕзы. Чидӕр изӕры дуармӕ йӕ зарӕг кӕны. Ӕмӕ ризынц фӕндыры зӕлтӕ кӕуӕгау. Ма мӕ ферох кӕ зарӕг рӕубазыртӕ Кӕм, кӕд мӕнау къухауагъд уарзты лӕзӕллаг. Ныр ирхӕфсы кӕйдӕр сӕнттӕ йӕ бон йӕхи. Уӕд цы фӕдӕ ӕрвон зӕды сихау кӕй уарзтон, ды кӕй суры уыд хъазӕн хъула сӕрды рис. Ӕви амонд мӕ хуызӕттыл никуы уыд разы, Ӕмӕ уымӕн нӕ кӕны мӕ зӕрдӕ фӕдис. Къӕвда банцад, ӕрынцади денджыз йӕ кӕхцы. Не ппӕт дӕр ӕй иттӕг хорз зонӕм, нӕ чысыл хуртӕ экранты раз ӕнӕрхъӕцӕй кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Ӕрцыдис уалдзӕг. Горӕтгӕрон ӕрдзы уындӕй зӕрдӕ ради. Бӕлӕстыл сыфтӕр рахӕцыд. Уыгӕрдӕнтӕ цъӕх-цъӕхид адардтой. Цӕй, цы зӕгъдзынӕ сабитӕй? Диссаджы дзӕбӕх сты. Сӕ егъаудӕр цӕмӕн фӕстиат кӕны? Ӕвӕццӕгӕн, уый гогызы айк у. Иуахӕмы мӕн дӕр афтӕ асайдтой. Мӕ сӕрмӕгъзтӕ мӕн рауагътой уыцы гогызы лӕппынтӕ. Донмӕ сӕ сайын. Бапп-бапп кӕнын, бапп-бапп кӕнын нӕ цӕуынц ӕмӕ ахицӕн. Мӕ зӕрдӕ йӕ зоны, диссаджы, диссаджы саби дзы кӕй рауайдзӕн, уый. Мӕнӕ цы хорз у, мӕнӕ цы рухс у, мӕнӕ цы рӕсугъд у дуне. Ӕцӕг диссаг куы у, фыдмийаджы хуызӕн. Иннӕты хуызӕнӕй йӕм ӕппындӕр ницы ис. Фу, мӕнӕ цӕйас у! Ӕлгъаг, ӕлгъаг. Сабиты рӕгъмӕ ракӕнын хъуыд, ӕмӕ дыккаг бон ӕрыгон мад йӕ лӕппынтимӕ араст и кӕркдонмӕ. Цӕй гогызы лӕппын у уый? Ленк кӕнынмӕ дӕр уартӕ куыд хорз арӕхсы. Фыдцъылыз у, фӕлӕ йын хорз зӕрдӕ ис. Кӕркдоны уыдис иу нард испайнаг бабыз ӕмӕ йын нымадтой уӕздӕтты уӕзданыл. Ныртӕккӕ уӕз равдисдзынӕн Уартӕ уыцы испайнаг бабызӕн, уынут, йӕ къахыл цы ӕрвхуыз хӕцъил ис? Уый йӕ иуыл бӕрзонддзинадыл дзурӕг у. Уӕ сӕрӕй йӕ нӕркувут ӕмӕ зӕгъут хъриау, хъриау. Нӕ карз ма дыскъуаг уыди. Уртӕ ма ноджыдӕр иу тыгуыр. Сӕ иу, сӕ иу та бынтон ныхъхъулау. Уымӕн та мах ӕппындӕр нӕ бабыхсдзыстӕм. Мыййаг, ай сымах нӕу? Цы? Хъуыд-хъуыда! Мӕнӕ цы цӕсгом и! Хъу-хъу-хъу-хъу! Хъуыд-хъуыда та цы маймулитӕ ардӕм чи рбауагъта? Хорз сабитӕ дын ис. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Байрай, нана! Ай та мӕ кӕстӕр у. Айчы хуылфы ӕгӕр афӕстиат, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕстмӕ ис. Хъриау, зӕгъ, хъриау. Ацы лӕппын дын ӕцӕг нӕ фӕрӕстмӕ и? Цыдӕр гогызы цъиу. Афтӕ ацыди фыццаг бон. Уый фӕстӕ та уавӕр ноджы февзӕрдӕр. Мӕгуыр бабызы лӕппыны иууылдӕр ратъӕпп-батъӕпп кодтой, йӕхицӕн ӕй хионыл ничи нымадта. Ай та цы маргъ у? Бабызы лӕппын дӕн ӕз. Цӕй бабызы лӕппын дӕ? Ды гогызы лӕппын дӕ. Емӕн тъӕргӕ, дӕ гогызтӕм. Мӕ фагом бынат нӕ разындзӕн. Иуылдӕр ма гогызы лӕппын хонынц. Цы? Цыма уый та кӕй дзыхӕй схауд? Уӕдгӕ та мӕм куыд кӕныс, маймули? Ӕз ныртӕккӕ схос кӕндзынӕн. Уӕхимӕ мамӕ бауадзут. Ӕз нырма знон райгуырдтӕн. Ӕмӕ бӕрӕг нӕма у. Цы дӕн? Кӕдӕм, кӕдӕм, кӕдӕм? Дӕхи ныхӕстӕг хоныс ӕви? Ныккъуырцц кӕнон! Йӕ сӕр кӕм бафснайа, ахӕм бынат агурӕг бирӕ фӕрахау-бахау кодта мӕгуыр Баби. Уый не мбӕрста, кӕркдоны мӕргътӕ йӕ фыдындӕй цӕмӕн тонынц, цӕмӕн ыл худынц ӕмӕ йӕ сӕ разӕй цӕмӕн тӕрынц. Бабызы лӕппын нӕ зыдта, уыцы рӕсугъд мӕргътӕ куыд хуыйнынц, уый, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы ныххаудысты ӕмӕ сӕ бауарзта, дунейыл куыд никуы никӕй уарзта, афтӕ, куыд тынг ӕй бафӕндыд семӕ атӕхын. Эх, ныр ӕз дӕр ахӕм рӕсугъд цӕуыннӕ райгуырдтӕн? Цы маймулитӕ нӕм кӕцӕй ӕрбахауд? Ӕз бауадзут мама уемӕ. Ницы уӕ бахъыгдардзынӕн. Ӕмӕ ӕйчытӕ фтауын зоныс? Нӕ. Уӕд та кӕд, мыййаг, уасын зоныс? Мӕнӕ афтӕ. Мрау, мрау. Нӕ, нӕ зонын. Уӕд та кӕд, мыййаг, цӕхӕртӕ калын зоныс? Мӕнӕ афтӕ. Нӕ. Уӕдӕ цӕугӕ кӕн ардыгӕй, кӕд ницы зоныс, уӕд. Ӕмӕ та бабызы лӕппын иунӕгӕй баззад. Хъӕдрӕбын цады был къаннӕг лӕгӕты ӕрцарди мӕгуыр Баби. Тынг ӕнкъард ын уыди иунӕгӕй, фӕлӕ йӕхи искӕмӕ равдисын нӕ уӕндыд, ӕмӕ-иу ӕрмӕст ӕхсӕвыгӕтты рахызт йе мбӕхсӕнӕй, цӕмӕй аленчытӕ, аратӕх-батӕх кӕна, цӕмӕй йӕ базыртыл фӕйнӕрдӕм ахӕца. Фӕлӕ иу бон куыддӕр ӕрбацъӕх, афтӕ та-иу бабызы лӕппын йӕхи фӕаууон кодта. Афтӕмӕй аивгъуыдта сӕрд. Бабызы лӕппын сырӕзт, схъӕддых ӕмӕ иунӕгӕй бынтондӕр стыхст. Ралӕууыд фӕззӕг. Бонтӕ уазалӕй-уазалдӕр кодтой. Цады мӕргътӕ хъарм бӕстӕм тахтысты, ӕмӕ бабызы лӕппын ӕнкъардӕй сӕ фӕстӕ каст, йӕ зӕрдӕ уынгӕг кодта. Ӕмӕ та иу хъызты райсом ногӕй федта уыцы диссаджы мӕргъты. Уыдон дард фӕндагмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой. Афтӕмӕй бынтон ныссӕлындӕр ис. Иунӕгӕй уазалӕй амӕлыны бӕсты фӕлтау мӕ уыцы сӕрыстыр мӕргътӕ сӕ бырынчъытӕй фӕхойӕнт. Ӕлгъаг Баби ахӕм цинмӕ бӕлгӕ дӕр нӕ кодта. Ӕмбисонды доны хъӕстӕ йӕ сӕ бинонты ӕхсӕнмӕ айстой. Йӕхицӕй амондджындӕр зӕххыл нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ ӕцӕг хӕлӕрттыл сӕмбӕлд. Уый салам мӕнӕн лӕвӕрдта. Доны хъазтимӕ ма хӕстӕг ӕййафы. Кӕркдоны цӕрджытӕй ничи зыдта, сӕ сӕрты цы рӕсугъд маргъ атахт, уый сӕ кӕддӕр ӕлгъаг Баби кӕй уыдис, уый. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нал лӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.